Давай онда кассой, если чё тағда келемін ғо, қалады біраз тірліктер бар еді, соны бітіріп қайтайын. Видеоның демеушісі Берхавет екен білесің бе? Осы видеоның астында тұрған сілтемеге кіріп, Nord Channel промокодын теретін болсаң, саған 45 мың теңгеге дейін бонус беріледі. Маған дейтін қазір барып соткымды алу керек, бреттегі хакерге берген взломат етіп бәрін істеп қойған шығар деп ойлаймын, өз айтты бір күннің ішінде істеп беремін деп. Ал сол жаққа қарай жылдамдатып барайын. Опа, опа, емай, тоқта. Бұндай жерде қаттайдауға болмайды ғой, есімнен шығып кете береді, бар ғой. Міне, Громның тұратын жеріне де келіп жеттік. Көлігімді осы жерге қоя салайын. Ешкім ұрлап кетпейтін шығар, иә. Өте қауіпті райондардың бірі, жалпы негізі бұл бар ғой, сондықтан есіктің бәрін жауып жүрген дұрыс. Ема, Гром, what the fuck? Не істеп жүрсің? Киімің қайда? Ема, үстіңе не жазып тастағансың? Game over дейме? What the fuck, man? Мынау жазуларды айтасың ба? Денемдегі, в общем, біреу жазып кетті, ұйықтап жатқанда білмеймін. В общем, ұзақ әңгіме, бұл жайлы айтпай-ақ қояйық. Сен тастап кеткен номерді, яғни бірде сотка тастап кетіп едің ғой, соны взломать еттім, қайдан звондағанын анықтадым және де ол номердің кімге тіркелгенін де анықтадым. В общем, тыңда, Хайзенберг деген адамға тіркелген екен және де Палета Б аумағында тұрады. В общем, ауыл жақтан звондапты саған. Енді білмеймін, енді точно сон кімі, бірақ Хайзенберг деп жазылып тұр. Соған тіркелген екен номер. Не деп кеттің бауырым, асықпай сөйлеші, Хайзенберг дейсің ба? Кім дейсің? Ел қылымыны өзі кім ол, американец па? Хайзенберг, бауырым, Хайзенберг, Палета Б аумағынан звондапты саған. Хайзенберг дейсің ба? Палета Б аумағынан алыс жақтан звондапты ғой. Ашым, Джонни, бауырым, сен бүйтсейші, сол Палета Б аумағына бар, мен саған бір номерді берем, яғни Эйрен деген кісінің сол саған Хайзенбергті тауып береді. Палета Б аумағының бәрін біледі ол жалпы. Опана, базар жоқ, от души, бро, ёкала, мені сен маған көп көмектестің, если чё саған да көмек керек болса, хабарлас, любой уақытта келіп көмектесіп жібереміз ғой. Джонни, оқасы жоқ, қазір сенің соткаңды әкеліп берейін. Давай, Гром, көріскенше, сау бол. Давай. Гром базар жоқ, көмектесіп жіберді. Енді Палета Б аумағына қарай бару керек, сол жақта. Кім деді жаңа? Эйрен деді ма? Атын ұмытып қалдым ғой. Әйтеуір бәрін жазып берді, қаяқта тұратын. Соны барып тауып алу керек, содан кейін Хайзенберг дейді ма? Кім екен тағы да? Йо, қалым мұны. Крутой адам сияқты ғой, Хайзенберг. Аты мощный екен. Соны барып өлтіру керек, тауып алып маған. Міне, Палета Б аумағына да келіп жеттім. Енді Гром айтқан кісіні табу керек. Кім деді? Атым деді ма? Эйтон деді ма? Ұмытып та қалдым, атым бар ғой, бірақ номерін жазып алдым. 16-шы үй деді ғой, 16-шы үйде тұрады деді осы жақта. 16-шы үйді табу керек, маған 16-шы үй қай жақта екен? Мына жерден солға қарай бұрылу керек сияқты. Өйткені үйлер осы жақта еді ғой менің білуім бойынша. Әзірге үйлерді көріп тұрған жоқпын. Өңшең зданиялар, үлкен-үлкен магазин, анау-мына, опана. Мына жерде үйлер бар екен ғой. Мынау кісіден сұрақ көрінші, не жерге машинам парковать ете салайын. Не жерде үйт тұр ғой, чоза үйтіну. Ема, лайка ма? Базар жоқ, қабаған ғой мынауың. Ассалаумағалейкум, братан, 16-шы үй қай жерде, айтып жібересіз бе? Бәу, ме, түсінбедім ме, саған не керек өзі? Жо, сіз түсінбедіңіз мені, 16-шы үйді іздеп жүр едім, соны айтып жіберсеңіз жынды болатын еді. Бәуірім, кімді жынды деп тұрсың, түсінбедің ме? Бәуім, өзің жындысың, Жо, аға, өшім, үйді айтып жібересіз ба 16-шы үйді? Өзің аға, құру бар, жарайды, болды, аға, болды, давай, мен кеттім. Бәуім, болды, аға, болды. Өзі қуынбай екен, мұны әлі өріп тұр ғой, осының үйі мүмкін 16-шы үй шығар, бірақ ешқандай номер жазылып тұрған жоқ, өзі немене бәле? Мүмкін арғы үйді көрейін, мүмкін номері бар үйді тауып қалатын шығармын. Мынаның сыртына немене жазылып тұр? Forest Close, бірнәрсе сатылатын үй сияқты ғой, арт жақтарын қарап көрейікші, арт жағында не бар екен. Арт жағында еш нәрсе жоқ, білмеймін, в общем 16-шы үй қаяқта екенін қазір Громнан сұрастырып біліп алайын біріншіден. Гром номері бар еді ғой менде.
16-й заправка жақта екен ғой, мен вообще басқа жақты қарап жүрмін. Заправка осы менің алдымда еді. Әлде мынау заправка ма? Йоқ, ала мұны түсінбедім. Мына жерде жоқ қой бірақ, ә? Ары қарай бару керек болып тұр сонда маған. А, мен осы үйлерді айтып отыр ғой, пайы. Қазір мына жерге тоқтап көрейік, сұрастырып, адам бар ма өзі мына жақта? Адам тұрмайтын жер сияқты ғой. Аха, мына үйді қарап көрейік. Бірақ бұл үйдің нөмірі жоқ. Ешқандай үйдің нөмірі жоқ. Мына жерде адам тұрады ма өзі? Тірі жан жоқ. Опа. Тағыда. О, сөйлесіп көрейікші. Ассалаумағалейкум, братан, не қарап тұрсыз? Түсінбедім. Ау, братан. О, братан. Мен неяқтам, о, братан, братан. Көрініп тұр ма? Көрініп тұр ма? Ә, мен тұрмын ғой мені. О, братан, қайда қарап тұрсыз? Түсінбедім. Аға, не істеп тұрсыз өзі? Қайда қарап тұрсыз? Бинокльмен терезеге қарап тұрсыз ба? Өзі бір түрлі екенсіз. Ойбай, кешіріңіз, кешіріңіз, аға, болды, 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 болды. Йо-мое, мұрныңыз қанап кетті ма? Йо-мое, байқамай қалдым, аға, не болды сізге? Джонни деген сен ба? Иә, мен Джонни деген мен. Не алып жүрсің бұл жерде, түсінбедім, тез-тез айт бол. Не алып жүргенде, в общем, бір кісіні 16 үйді іздеп жүрген болатынмын. Эйрен іздеп жүрген жоқсың ба? Иә, Эйрен деген біреуді іздеп жүрмін жалпы. Эйрен деген мен, танысып қояйық, Джонни. Оо, ассалаумағалейкум, Эйрен аға, танысқаныма қуаныштымын. Кешіріңіз, жаңа случайно қолым тиіп кетіп еді. Қолың мықты екен, бауырым, мықты екенсің. Рахмет, рахмет. В общем, Эйрен аға, әңгіме деген былай, мен сізге Гром жіберген болатын, осы қаланы жақсы біледі деп айтқан болатын. Сол Гром кім деді? Бір қыдан келетін біреуді айтты, Хайденгер деді ма? Кім еді ол? Ха, Хайзенберг деді ғой. Хайзенбергті таба аласыз ба сіз? Осы қалада тұрады деді ғой оны. Әрине, бауырым, мен бұл жақтан бәрін білемін. Хайзенберг деген өте қауіпті адамдардың бірі, яғни заңсыз тірлікпен айналысады ол. Наркоторговец, наркотик сатады. Наркоторговец дейсіз ба? Соны тауып берсең жақсы болатын еді маған жалпы. Бауырым, Хайзенбергті табу оңай емес жалпы, бірақ көрейін, тырысып көрейін. Енді қымбат болады оның ақшасы. А, Хайзенбергті тауып берген ақшасы қымбат боламасын да? Иә, бауырым, Хайзенберг деген ең қауіпті адамдардың бірі осы аумақтағы. Жарайды ендеше, братан, ақшадан проблема жоқ. Тауып берсең болды маған Хайзенбергті. Онда сен, Джонни, бітсей, кешкі жақын кел. Мен қазір жұмысымды бітірейін, содан кейін екеуміз кешкі жақын Хайзенбергке қарай баратын боламыз. Все, болды, братан, давай, кешкі жақын келем ғой. Кешкі жақын келдік қояды, қазір не жұмыс істейін деп отыр, сонда бұл түсінбедім. Үстіздегі қарап тұрайын деп тұрған сияқты кешке дейін. Жұмысы бір тобе, маған қаратын нотисіз кетіп қоямын мына жерден. Аха, енді кімнің үйіне бара тұрсам болады екен кешке дейін? Мына жерде кім бар, кім тұрушы еді? Палета бай аумағында бір досым тұратын, енді ол көшіп кеткен шығар, өйткені көшем деп отқан болатын осы жақында. Оо, осы жерде жүре тұрайын, осы палета бай аумағын қарап, асықпай, не бар, не қызық бар, не заттар бар, магазиндерге барып көрейін. Мына жерде мүмкін тема киім тауып қалармын. О, дрифтовать етеміз, ішім базар жоқ, дрифтовать ететін болып қапты мен машинам бар ғой. Не деген керемет тау мынау, а? Суретке түсіріп алайыншы, кезінде осы тауға шығып арыстандардан қашып едім. О, қызық болды сол кезде. Лайнан эффект қосып қой кішкене. О, осылайын жынды сияқты, а? Базар жоқ, сөйтіп интернетке сақ қой көріп қой мынаны дейтін. Сағат дейтін қазір қанша болды екен сағат? Йо-мое, 8-ден асып кетіпті ғой жаңағы. Әйтімбет, йоқ, мына атым ұтып қала беремін, соған бару керек қой. Айтпақша, кешке жақын кел деп еді ғой, Хайзенбергке барамыз деп еді ғой. Ал соған барайын асықпай. О, мына сол жағымен жүре берейінші. Бой соғысып базалдадым ғой. Опана, чөзу машина мынау, е? Машина дайындап қойған ба? Йо, братан, салам алейкум, чё там, мен келдім, чё там, шығамыз ба, қалай, қалай, хе, ойбай, братан, кешір, йо, мая, демес, әдемес, болып, братан. Джонни, екінші рет итері отсы, көзіңе қарап жүрсейші. Аға, байқамай қалдым, тасқа сүрініп кеттім ба, бір нәрсе болып кетті, өзі бар ғой. Жарайды, қойшы оны, вообщем, анау, кімеде қыдан басталатын сол, лесопилка жақта бізді күтіп тұр, шақырып қойдым сіз жерге кездесуге. Да, ну, тұрмайын, ема, наркодилерлер бізді атып тастамай ма, мылтықтармен келмей ма случайно? Хе, қорықпасай бауырым, мені ешкім атамайды бұл жақта. Все, болды ғой онда. Джонни, сен өзің көлігіңді осы жерге тастап кет, біз қазір мына тұрған джиппен барамыз. Қойшы, мынау джиппен барамыз ба, не сонда? Базар жоқ, мынауың тот басып біткен ғой, братан, мынауың жүре ма өзі? Жүреді, жүреді. Все, болды ғой, кеттік ендеше, бара береміз, не істейміз? Күте тұр. Машинем кір болып кетіпті ғой, менің, ема, балшық басық.
Жөні е, кеттік айда көлікті. А, шықтыңыз өзі? Нан, мен айдай берем ба? Е, сен айдайсын. О, базар жоқ. Бұндай джип айдама алғанша болды. Ема. Мұқты джип қой ем мұнаның. Үсті ашық, базар жоқ. Братан, қайдасын, оттың ба? Қайдасын, братан? Е, қайда жоқ кеттің? А, артқа отырып апсы. Айда кеттік, лесопилкаға қарай. Все, болды, болды. No problem. Вау, базар жоқ мұнаның тартысы жынды екен. Енді анау мынау машина емес бұл дейтін. Ешкім жоқ қой мына жерде, братан, түсінбедім, сен күтіп тұр деп едің ғой. Бізді алдап кетті ма, не олды екен? Менің ойымша олар енді келетін сияқты, кішкене күту керек бізге. Мыналар не ақып тұр мына жерде? Жанни, мына жерде бір нәрсе дұрыс емес, бізге жылдамдатып кету керек сияқты. Қорықпа, братан, если чоқ қалтамда пистолет бар, біреу бір нәрсе десе, мен шашып жібереміз. Братан, қаш кеттік, мына жақта точно бір нәрсе дұрыс емес. Тоқта, тоқта, жөні мені көт отырып алайын, ал кеттік, бас, бас, айда, айда. Ой, бізге тағы да біреулер қатып отыр ғой мына жақтан. Братан, түсінбедің, сен жаңа айтып отыр едің ғой, маған ешкім еш нәрсе істей алмайды, атпайды, анау мынау там. Негіз атпау керек етін, мыналар біздің райондық емес просто. Қысқасын айтқанда, братан, ертең ана жерге өзімнің жігіттерімді жинап қайтадан баратын боламын. Мені алуды ұмытып кетпеңдер, мен де барамын, өйткен алналардың кім екенін білуім керек. Жарайды, ендеше, ертең келемін, дайын отырыңыз.